Salajengipun dawuh bismillahirrahmanirrahim mata fataha. Semangsane buka sapa Allah laka marang sira babal fahmi ing lawange kepahaman. Kalau kita ini pintu pemahaman tentang apa yang dikehendaki oleh Allah niki dibuka kalian pangeran. Khusus filman ing dalem pancegahe Allah. Tentang Allah tidak memberi nak gone kula karo sampean kabeh, tapi kula mbek sampean kabeh dikeki ro mbek pangeran. Gampangane kon saiki tak kek ngerti ya. Apa selama iki aku njaluk gak tak paringi. Bi an fahimta kalawan yen to faham sira ana dzalika ing setuhne mengkono-mengkono. Ana dzalikal man'a ing setuhne mengkono-mengkono pancegahe Allah iku rahmatun rahmat. Kalau kita mengetahui bahwa apa yang telah dicegah oleh Allah itu adalah rahmat, kasih sayang Allah. Cuma bentuknya itu adalah pencegahan. Minhu saking Allah bika kelawan sira. Kalau kita mengerti hal tersebut, walaula anahu lan lamun ora ana utawi seduhne Allah. Iku ya'lamu pirsa sapa Allah annahu ing seduhne man'u iku khairun luwe bagus laka kaduwe sira minal ata'i tinimbang saking peparing. Ma anzalahu mongko ora nurunake sapa Allah lahu marang man'u bika kelawan sira. Gampanganipun lek awakmu iku dikeki ngerti karo Gusti Allah. Tegesipun awak dhewe niki diparingi ngerti lek kapan Allah ndak genehi niku adalah rahmat. Dadi kadang bentuk rahmat iku bentuke niku maceme kalih. Karena ukuran ini adalah ukuran standarnya itu ke Allah. Umumnya wong welas iku diparingi kan ngoten. Lek pangeran niku mboten, kawelasan niku bentuke niku beda karo makhluk niku. Lek pangeran niku kadang penampilane welas niku kadang berpenampilan diberi apa yang kita minta, kadang tidak diberi terhadap apa yang kita minta. Kedua-duanya iku welas asihe sinten Gusti Allah. Nah, makhluk niku nampane beda mangke. Lek dikeki berarti Allah welas, lek gak genehi berarti Allah gak welas. Lho niku makhluk niku nampane ngoten. Mulane benten ngoten lho nggih. Pengertian welas niku beda antara makhluk, umumnya makhluk dengan apa yang dikarepaken kali Gusti Allah. Nek awak dhewe wis ngerti dua posisi tersebut, aku genehi aku ya welas nang awakmu, aku ndak genehi aku ya welas nang awakmu. Akhirnya napa lek wong ngerti ngoten niku? Masalahnya kan ngeten. Ndak mungkin sing diparingno nang gone Allah itu bukan sesuatu yang lebih baik menurut Allah bagi kita. Allah maringi napa ae bentuke, mbok Allah niku paring utawa Allah niku mboten maringi. Niku pasti yang lebih baik bagi kita. Mulane asa antak krahu syai'an fa huwa khairul lakum wa asa antuhibu syai'an fa huwa syarrul lakum. Ana barang iku sing awak dhewe iki ndak seneng padahal itu lebih baik bagi kita menurut Allah. Dan pada akhirnya kita juga nyadar bahwa itu memang ternyata benar pangeran. Ternyata ini yang lebih baik. Dan seterusnya. Dan kadang-kadang kita itu mencintai sesuatu padahal itu buruk bagi kita. Karena kita nggak paham terhadap apa yang ada di dalam sesuatu tersebut. Cara gamane ngeten, kan ada itu di video itu. Ono arek SMP njejeki krana anake wong sugih minta mobil kalau ndak HRV CRV lek masalah. Wah, digawa waktu liburan sekolah, ki ambek mungkin gak izin napa-napa, ketemu karo kanca-kancane, dipameraken mobil itu. Ndak sampai 2 menit mobil itu terbalik. Arek ini ku ono ning jero mbek nawangis ngoten niku. Kelaran kecepit wae kan. Lah, menurut si anak itu, mobil ini baik bagi dia. Dia akhirnya bisa membanggakan diri sebagai anaknya orang kaya, mampu minta lalu diberi sama orang tuanya. Orang tuanya sakjane kepingin ndak genehi. Mengapa demikian? Karena ini adalah sesuatu mobil ini buruk bagimu nantinya. Satu, kamu belum cukup usia, gorong duwe SIM, kemudian nafsu gorong stabil. Dan terbukti akhirnya pun dia akhirnya harus kecelakaan dengan mengendarai mobil yang baru tersebut itu. Pesok kabeh pun wis. Kan gulung kuming mobilnya. Tuh koyok nopo cara berkendara kok sampai koyok ngoten. Itu
adalah salah satu bahwa kadang-kadang apa-apa yang diberikan itu menjadikan masalah. Cuman mal makhluk niku lek wis muni alek maringi niku dadi welas, lek gak niku dadine mboten. Pun dan lain-lain contohnya bisa dicari sendiri. Ada mongko bali, kalau kita sudah ngerti ada mongko bali, ya Allah ya Rabbi ya Karim, apa alman upanya gawe Gusti Allah, ai soro tegese dadi apa mana iku ainal atoi kahanane peparing. Apa ainul ato? Yakni pemberian sejati. Pemberian sejati itu adalah di saat kita meminta kepada Allah lalu tidak di-ACC sama Allah. Mengapa? Kalau ini di-ACC sama Allah, diberi apa yang kita minta, ini akan menjadikan masalah baru dalam kehidupan kita. Sedangkan Allah menginginkan kita ini tidak punya yang namanya masalah. Sehingga awak dhewe njaluk kadang mboten diparingi kali Gusti Allah. Itu yang dimaksudkan adalah apa? Al-man'u ainul ato. Man'ul ato ainul ato. Tidak diberikannya apa yang kita minta, itu adalah pemberian sejati. Wis, lek kepingin ru apa pemberian yang paling sejati, yang paling hakiki. Di saat kita meminta ke Allah, tapi Allah nggak memberi situ. Ya. Maksudnya kembali seperti kemarin, dengan kita tidak diberi, ternyata Allah memberikan peluang yang lain. Apa itu? Qudratu ta'ah, kemampuan untuk taat. Apa itu? Mendapatkan taufik dari Allah. Apa itu? Mendapatkan fadl dari Allah dan lain-lain sebagainya. Yang nilainya pada hakikatnya itu lebih besar daripada apa yang kita minta. Kadang-kadang anak wong njaluk kemerentek napa keturutan sesuai dengan apa yang diminta. Cocok. Lah berarti memang itu tidak beresiko dan membawa manfaat kebaikan bagi yang meminta. Lho ngoten. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wa minal fahmi lan iku setengah saking faham. Filman ing dalem panyegahi Allah. Mau tawi barang sakti utawa keterangan kang bakal teko apa ma fi qauli ing dalem doke musannaf wa mata manaaka asyhadaka qahra. Maka ada di belakang itu menerangkan tentang nek kapan Allah niku nyegah berarti Allah menampilkan keperkasaannya. Nah, itu nanti bab di belakang. Kalau Allah memberi, berarti Allah menampilkan kasih sayangnya. Agar kita nggak sok-sokan, aku pingin apa isok keturutan. Itu nggak bisa. Bahkan orang-orang yang terhebat di Indonesia atau mungkin orang-orang zaman dahulu, itu sudah kita banyak menyaksikan melalui berbagai macam cerita. Orang-orang yang mampu menentukan apa-apa, ternyata dia suatu saat tidak diberikan kemampuan oleh Allah, yang akhirnya apa? Dia terjerumus terhadap kematian. Terus banyak kan cerita-cerita orang-orang kayak orang-orang yang memusuhi Nabi kayak Fir'aun sampai ngakoni sebagai Tuhan dan lain sebagainya niku. Itu nanti ada di belakang. Termasuk kula kali panjenengan sedoyo. Nek kapan Allah maringi teng kula mik sampean, berarti Allah dalam rangka menunjukkan apa? Kasih sayangnya. Allah niku nduduno rahmate nang pangeran nang ngamene awake dhewe. Nek kapan Allah ndak maringi napa sing sampean jaluk, berarti Allah dalam rangka menunjukkan keperkasaannya. Kan wis ngerti ya. Upayamu ndak berguna apa-apa. Ijazahmu ndak kanggo, utekmu gak kanggo, kemampuanmu gak kanggo kabeh. Yang berperan saat ini adalah keperkasaan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya jangan sekali-sekali awake dhewe niku dalam melakukan aktivitas apapun mengesampingkan Allah, peranan Allah Subhanahu wa taala. Gampangane Allah ini ku dadi kei tempat dalam aktivitas kita. Itu jangan sampai. Sampun bismillahirrahmanirrahim al-aqwanu. Terusanipun dawuh utawi pira-pira makhluk ayil mukawwanatu tegese pira-pira makhluk allati linafsi kang iku tetep kaduwe nafsu fiha ing dalam alati hadzun utawi bagian min mata'id dunya wa zuhratiha zahiruha ghirratun. Mukawinat utawa makhluk zahiruha utawi zahiri akwan iku ghirratun pembujuk utawa namung pembujuk bi kasril ghini ai sababun tegese sebab fil ightirari ing dalam kabujuk biha kelawan donya li husniha krana baguse donya wa bahjatiha lan mencoronge donya. Makhluk
di mana makhluk yang kita cari, yang diburu, yang diupayakan mati-matian oleh umumnya manusia. Zahiruha ghirrah. Penampilannya itu adalah tipuan. Wa batinuha utawi batine donya iku ibratun mengandung napa tulodo. Tegesipun mengandung sing jenenge barang renungan atau barang renungan yang terdapat di dalam urusan dunia yang telah kita miliki. Wau kan wis masalah pemberian dan pencegahan. Umpamane kula mbek sampean kabeh wis kadung njaluk terus pikantuk, mbuh napa kemawon wis sing dijaluk. Napa kendaraan, napa dhuwit, napa omah, napa kemawon, mbuh pangkat, mbuh jabatan, mbuh napa kemawon. Iku secara lahir adalah tipuan. Secara batin itu adalah bahan renungan atau ibrah di dalam kemasan tersebut. Tegese napa? Donya niku dengan apapun kondisinya, njaba jero niku gak enak. Mulane lek wis ngerti njaba jero niku ndak enak, lamun awak dhewe niku kalih Gusti Allah ketepaan mboten diparingi, wala ndak apa-apa, berarti awak dhewe selamat, enggak sampai kebejo. Ya gamane ngeten, kula mbek sampean kabeh enggak ada penyakit mamane darah tinggi. Ketok sing jenenge gule kambing, wah enak banget kan ngoten nggih ya. Atau makanan apa yang menjadikan tekanan darah itu naik. Enak rek kan ngoten. Loh, ojo muni enak dhisik iki kan ngoten. Penampilannya ini bejuan ini asli ini. Nanti kalau kamu sudah makan, di dalamnya itu ada makna yang tersirat bahwa penyakitmu akan semakin parah dengan apa? Dengan engkau mengkonsumsi yang namanya gulai kambing ini. Atau mungkin sate atau apa. Dadi mari mangan tambah gemeter kabeh marang ngoten. Lho lak wis donya niku bejuk. Atau mungkin kendaraan, atau mungkin pangkat, atau mungkin apa. Kita itu tidak pernah tahu karena memang asli nggak tahu. Allah itu punya rencana apa di dalam kemasan yang telah kita dapat. Niki awak dhewe ndak ngerti. Nah, digampangane donya niku ya wis kaya barang undian ngoten niku. Sesuatu yang dibungkus kita ndak tahu isinya.